Nyob zoo rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus na, hnub ib kuv tham txog ib qho uas mus ua hauj lwm tim Dubai na. Ces kuv tsis khoom li ces kuv thiaj tsis tau teb nej, ib txhia nej xav tuaj thiab nej comment tuaj coob tab sis kuv tsis tau teb nej li, hnub no kuv yuav los teb nej os. Tiag tiag mas kuv muaj tus thaij rau kuv tab sis kuv niag partnership nws tsis nyob na, nws mus ua si thiab nws mus tham hluas nkauj na. Nws hnav tau ib tug hluas nkauj ces nws mus tham hluas nkauj lawm, tab sis ok kuv yuav los teb nej, kuv npaj tau ob peb qhov uas qhov kuv yuav tham na. Qhov thib ib nej nug coob tshaj plaws ces yog hais tias uas tij laug los yog noob xais uas peb xav mus peb muaj nkeej qhais li cas na. Qhov nkeej qhais ces kuv hais tias tsis muaj li na, tsuas yog koj 18 xyoo xwb ces yog koj phob mus ces laib na, qhov thib ib na. Ho qhov thib ob ces yog hais tias es yog kuv tsis paub phas xas ne kuv mus puas tau no na. Qhov thib ob yog koj tsis paub phas xas li koj yeej mus tau na, koj yog poj niam txiv neej los mus tau tag nrho. Yog koj paub phas xas Askiv los haj yam zoo, tab sis ib qho zoo tshaj plaws yog koj paub phas xas Suav na. Nyob Dubai yog leej twg paub phas xas Suav ces ib ces koj laib hauj lwm zoo tiag tiag na. Vim tias ua ntej koj yuav mus tim no xwb twb muaj npaum li xav tias lawv txais koj lawm na. Yog koj paub phas xas Suav yog laj laj es koj paub phas xas Askiv tsis tsawg no ces koj mus txog tid ces koj tsis ua real estate los yog koj tsis ua ab xeem ham xwb, koj ua lwm yam hauj lwm, koj khwv manager pos ua rau cov npaum li xav loj loj lawv yuav tag nrho na. Yog muab laij nyiaj kib tsis tau kawg kiag los 30 lab kib qhov no tau na, qhov no qhov tsis tau kawg kiag li na. Ces peb cov mus nyob tid ces feem ntau mas ib txhia lawv kuj ua cov hauj lwm no, ho kuv mas kuv ua real estate xwb os, kuv ua lag luam xwb no ces tau pais na. Qhov thib peb no ces yog qhov hauj lwm na, es yog nej nug hais tias es tij laug nej mus tid no ne nej mus ua hauj lwm dab tsi no ces kuv xav qhia rau nej tias ib ces kuv xav kom nej mus ua real estate los yog mus ua ab xeem ham support na. Ces cov hauj lwm nyob tim Dubai no mas peb tsis muaj kev ua hauj lwm zoo ib yam tim Kaus Lim los yog tim Yij Pum na. Hais ncaj ncaj hais tias nyob tim Dubai no mas tsis muaj ua ib yam, kuv tsis hais thuam, nws tsis muaj chaw ua zog na, tsis muaj chaw ua zog hais tias koj mus ua zog na, es koj yuav laib ib hlis npaum ub npaum no tsis muaj na nyob Dubai na. Dubai no ces ib ces koj hauj lwm hoob laj kas, ua rau supermarket pos ib yam tej hauj lwm thuaj pais ib yam peb ua na. Ces laj laj koj khwv yuav tsum ua ab xeem ham na yog nej mus tid na. Ces koj khwv hais tias thaum nej mus no ces nej keej phas xas Askiv tsis keej los xij nej yuav tsum tau mus kawm phas xas Askiv ib ntus kom nej paub teb chaws tso nej mam mus ua hauj lwm na. Qhov no nej yuav tsum nkag siab li no na. Ces qhov thib plaub na, qhov thib plaub koj khwv hais tias yog nej mus txog tid lawm nej ho tsis xav ua ab xeem ham no na, yog nej tsis xav ua ab xeem ham tau kawg nej mus ua lwm yam laib na. Tab sis peb lub program mas yog lub program uas nej mus txog tid nej tsum ua ab xeem ham, tab sis thaum nej mus txog tid nej tsis ua ab xeem ham nej mus ua lwm yam los tau, nws tsis txhaum kev cai dab tsi, tab sis qhov ntawd yog qhov nej xaiv xwb no na. Ces laib thiab. Ho yog nej xav mus tiag tiag nej tsis muaj nkeej qhais dab tsi nej raws li kuv hais no xwb na, nej comment tuaj laib tab sis kuv tsis tshua teb na, ces koj khwv tias kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv twb muaj kuv tus npawb nyob ntawm kuv li profile ne yom. Ces nej xav tuaj, xav tuaj hais tias yog nej ok nrog tus laj qha thiab no ces npaj ntau ntawm ces nej mus xwb na, kuv yuav txais li peb Hmoob ua ntej na, Hmoob ua ntej thiab, li 10 leej ua ntej na, ces yog thaum twg nej nto 10 leej lawm tej zaum yog nej tsis xav mus ib leeg los kuv mam li coj nej mus. Kuv mus ces kuv mus ua si Dubai li ob peb hnub kuv mam los thiab yom. Kuv los tau plaub tsib lub hlis no kuj nco Dubai thiab ces tej zaum kuv pais ua si thiab, pais ua si ces kuv mam rov qab los thiab na. Ces kuv tham nyaib nyaib li no kom nej nkag siab yooj yooj yim li no xwb na. Ces nej txhob xav xom na, ces muaj dab tsi nej sau ntawv tuaj kiag rau kuv tom WhatsApp xwb na. Ces ua tsaug ntau na.